Sangrong salo belaino kirima sisa khe hor nangkha hasteni rwngnok kotor eba Tripura University ni bwskango. Koktwmao sawi mankha khungsa restaurant ni gas cylinder phatimani bagwino o hor nangkha hwnwi. Patimungni bagwi a restaurant bai gana nanglaijak kubuni khungtham phalnogo bo hor nangkha. Bebagwi khungbrwi phalnok khamwi thapla chakha. Phalnokni joto manwi khwnwi khamwi thapla chakha hor nangma bai. Belaino kirima singsa khe hor nangmani bagwi kaibrwi hor bwtharnai malkhung phaiwi horma bwtharkha. ঘটনা হইছে, যখন মানে কলটা গেছে, তখন আমি তো স্টেশনের ভিতরে আছিলাম। কইছে, মানে, ইউনিভার্সিটির সামনে উল্টা দিকে, মানে, একটা দোকান, মানে, আগুনে জ্বলতেছে। আমরা ইমিডিয়েটলি জয়েন করি। ইমিডিয়েটলি আমি ওয়াটার টেন্ডার, মানে, সেন্ড করে দিছি। ইভেন আমি নিজে, মানে, নিজে আইছি। মোট কয়টা দোকান আগুন লাগছে? মোট চারটা দোকান আগুন লাগছে। কি কি দোকান এখানে? একটা তো রেস্টুরেন্ট, আরেকটা বোধহয় সেলুন দোকান না? আরেকটা ইলেকট্রিক দোকান। বা ইলেকট্রিক দোকান একটা, রেস্টুরেন্ট একটা, সেলুনের দোকান একটা। মানে আগুনের সূত্রপাতটা কি করে হয়েছে? এটা খুব সম্ভবত গ্যাস সিলিন্ডার থেকে হয়েছে। মানে প্রথম কোন দোকানটা থেকে আগুন লাগছে আপনারা জানতে? প্রথম রেস্টুরেন্ট, মানে, restaurant. Hor bwtharnai brindiya rokni jora kwdwkma romwi chaitokmani yagulo hor bwtharjak phano manwi khwnwi rok khamwi thangbaikha. Patimungo bebagwi 3 lakh swk rangni deramung wngkha hwnwi koktwmao sawi mankha. Bureau Report, Kokkhorang.